Habían pasado 6 años desde la última vez que el valle escuchó el rugido de Kuro. 6 años en los que la sabana africana había cambiado de colores, de rutas, de reinos y de silencios, mientras la memoria de aquel león se desvanecía en rumores que viajaban entre los vientos y los huesos secos esparcidos por los abrevaderos. Pero una noche, cuando la luna se elevó como un disco pálido sobre la llanura y el aire ardía con un silencio demasiado perfecto para ser natural, un rugido profundo rasgó la oscuridad, un sonido tan cargado de historia y furia contenida que los elefantes levantaron sus trompas. Las cebras se agruparon en círculos tensos y las hienas se quedaron congeladas con la risa atrapada en la garganta, porque ese rugido no pertenecía a un desconocido ni a un joven imprudente. Pertenecía al león que todos creían muerto. El rey sin corona que había desaparecido la noche en que su hermano cayó en una emboscada sangrienta. Pertenecía a Kuro, el mellizo del amanecer. La sabana no olvida, incluso cuando los animales intentan olvidar para sobrevivir. Todo queda grabado en la tierra, en huellas escondidas bajo capas de polvo, en troncos desgarrados por garras que alguna vez pertenecieron a jóvenes llenos de fuerza, en restos de presas que los buitres no alcanzaron a devorar. Y el Valle del Nómada guardaba la historia de 2 hermanos que crecieron entre sombras doradas. 2 leones que compartían cada paso, cada cacería, cada victoria y cada herida. Sefú era la sabiduría silenciosa, el que miraba el horizonte antes de decidir el movimiento de la manada, el que sabía exactamente cuándo una presa estaba a punto de fallar, mientras que Kuro era el fuego, la velocidad, el instinto perfecto, la fuerza que completaba la estrategia de su hermano. Juntos habían dominado la región, juntos habían levantado la manada más sólida del valle y juntos habían enfrentado amenazas que habrían destruido a cualquier otro grupo, hasta que llegó la noche de la luna oscura. La noche en que el humo del incendio cubrió las estrellas, la noche en que Shira, la hiena alfa de un clan que crecía en número y ambición, tendió una emboscada perfecta, una trampa mortal que separó a los hermanos para siempre, porque Sefú cayó bajo los dientes del clan y Kuro, herido o de gravedad, desapareció entre las sombras, arrastrando su cuerpo destruido hacia la distancia, hacia un destino incierto y silencioso. Durante 6 años, la sabana siguió su curso, pero nadie olvidó aquella noche, aunque fingieran que sí. Los guardabosques contaban historias de un león fantasma visto en las montañas del norte. Los pastores afirmaban que cierta sombra los observaba desde lo alto de los acantilados y algunos felinos jóvenes, por instinto, evitaban zonas donde el olor a melena quemada parecía aún flotar en el aire. Esa noche, cuando el rugido de Kuro regresó, no fue simplemente un sonido, fue una advertencia, un presagio y un renacer. Los primeros en reaccionar fueron los impalas, que levantaron sus cabezas al unísono, formando una línea perfecta de orejas tensas apuntando hacia el este. Luego las cebras, con sus ojos oscuros, buscaron refugio. Los búfalos, siempre alertas, comenzaron a moverse en formación defensiva. El viento llevaba un olor que no podía confundirse con ningún otro. El olor de un depredador que había luchado fuera del territorio, que había sobrevivido a tierras áridas, a depredadores y a la soledad absoluta. Cuando los guardabosques llegaron al lugar donde creían haber escuchado el rugido, lo primero que vieron fueron las huellas, profundas, marcadas por un animal grande, pesado, pero también sorprendentemente ágil, huellas que avanzaban en línea recta como si su dueño siguiera un camino que ya conocía de memoria, un camino que no necesitaba ser descubierto. «Es él»,
dijo uno de los guardabosques veteranos, con la voz baja y los ojos fijos en la tierra, porque solo los hombres que llevan décadas leyendo rastros podrían reconocer esa pisada, ese peso, esa determinación que no pertenecía a un león joven ni a un macho solitario común, pertenecía a alguien que volvía con propósito. Mientras los hombres discutían si seguirlo o no, el viento cambió ligeramente y llevó aquel aroma hacia la guarida del clan de Shira. En un instante, las hienas dejaron de moverse. Los cachorros corrieron hacia sus madres, los machos jóvenes alzaron las orejas y las hembras se miraron entre sí con inquietud. Shira salió de la cueva con paso lento. Su pelaje moteado brillaba bajo la luz azulada de la luna, y cuando olfateó el aire, no necesitó confirmación. Era el olor de Kuro, pero no el olor de un león herido como aquella noche. No el olor de un animal derrotado, sino el olor de un depredador renacido, endurecido por el tiempo, un león cuyo cuerpo contaba historias de montañas, sequías, cacerías extremas y batallas que ningún felino común habría sobrevivido. Shira no era una hiena cualquiera. Era inteligente, calculadora, y había gobernado su clan con una mezcla perfecta de fuerza y estrategia. Pero esa noche sintió algo que no había sentido en años, una punzada fría en el estómago. Mientras eso ocurría, Kuro seguía avanzando por la sabana, dejando atrás el ruido de los herbívoros, el aroma del polvo caliente y las huellas que se hundían más profundas con cada paso. No caminaba como un rey que regresaba por su trono. Caminaba como un hermano que regresaba por justicia. El valle entero contenía la respiración mientras la sombra de Kuro se desplazaba bajo la luna, acercándose, lentamente pero con una inevitabilidad que nadie podía detener. El amanecer cayó sobre la sabana como una manta cálida, extendiendo un resplandor dorado que parecía deslizarse entre los arbustos, encender las puntas de la hierba seca y revelar poco a poco lo que la noche había tratado de ocultar. El valle del nómada amaneció inquieto. Los impalas salieron de las sombras de los árboles con pasos vacilantes, levantando sus cabezas hacia el viento que traía un olor que no pertenecía a ningún depredador reciente. Las cebras, que habían pasado la noche en la parte baja del valle, se reacomodaron nerviosamente y formaron grupos compactos, como si intentaran protegerse de algo que la luz aún no había revelado. Los elefantes, siempre más sensatos que los demás, avanzaron en silencio hacia el norte, guiados por un instinto que pocas veces fallaba. El instinto que les decía que un rey había regresado a reclamar su historia. Fue allí, junto a un pequeño arroyo que apenas arrastraba un hilo de agua, donde los primeros rastros se hicieron visibles. Las huellas se hundían profundamente en la tierra húmeda, marcadas con un peso que hablaba de un cuerpo grande, fuerte, acostumbrado a caminar largas distancias sin descanso. Pero había algo más, algo que los guardabosques veteranos notarían de inmediato. Los bordes de las huellas estaban perfectamente definidos, como si quien las hubiera dejado caminara con una seguridad absoluta, sin desvíos, sin dudas, sin el comportamiento errático de un león joven que busca marcar territorio. Era la marcha recta, poderosa y silenciosa de un depredador que conocía el final de su camino desde el primer paso. Los guardabosques llegaron poco después. Uno de ellos, un hombre de piel curtida por el sol y manos habituadas a leer historias en la tierra, se agachó junto a las huellas y pasó los dedos por los bordes del rastro. Sus ojos se abrieron apenas un poco, lo suficiente para que el más joven del grupo entendiera que no estaban frente a un león común. «Ha vuelto», murmuró el veterano con una voz que llevaba miedo y respeto al mismo tiempo. «¡Kuro!». El más joven frunció el ceño, negando sin convicción. «No puede ser.
Han pasado 6 años. Ningún león sobrevive tanto tiempo solo y lejos de la manada. Pero el viento dio su respuesta antes de que cualquier hombre pudiera ofrecer otra. Desde el sur llegó un olor seco, pesado, marcado por sudor viejo, sangre retenida en el pelaje y un rastro tenue de arcilla de las montañas del norte. No había duda. Ese olor pertenecía a un león que no había sido vencido por la soledad, ni por la herida que casi lo mató, ni por los años que lo habían empujado a las sombras. Kuro estaba de regreso. Mientras los hombres seguían discutiendo qué hacer, la noticia del retorno del león viajó entre las especies de la sabana con la rapidez invisible de un rumor que no necesita palabras. Los elefantes cambiaron su rumbo por completo, evitando la zona donde se dirigía aquel depredador. Las jirafas levantaron los cuellos, observando con inquietud la línea del horizonte. Incluso los rinocerontes, pesados y testarudos, hicieron un giro sutil, como si no quisieran interferir en la caminata de una fuerza que no pertenecía al presente, sino al pasado. Pero nadie sintió el regreso de Kuro con más fuerza que el clan de Shira. A kilómetros de allí, en una zona rocosa que servía de refugio seguro, las hienas se despertaron de manera abrupta, como si un trueno hubiera explotado sobre ellas. Los machos jóvenes se levantaron primero, olfateando el viento con orejas tensas. Las hembras rodearon a los cachorros, empujándolos hacia el fondo de la cueva. Y las risas típicas de las hienas, ese sonido agudo, burlón, a veces macabro, desaparecieron por completo, tragadas por un silencio pesado. Shira emergió de la oscuridad de la cueva con paso lento y controlado. Su cuerpo mostraba cicatrices antiguas, algunas largas, otras profundas, recuerdos de batallas que había ganado sin piedad. Sus ojos, sin embargo, eran su arma más peligrosa. Fríos, analíticos, siempre calculando, siempre anticipando. Cuando la primera corriente de viento alcanzó su rostro, algo dentro de ella se tensó. El olor de Kuro era inconfundible. Había cambiado, sí. Estaba mezclado con tierras lejanas, con aromas de presas que no vivían en aquel valle, con una dureza que no tenía cuando era joven, pero seguía siendo él. Ese olor traía un mensaje que solo quienes conocen los límites más profundos de la sabana podían entender. El león no había regresado para reclamar territorio ni para recuperar poder. Había regresado por algo que 6 años no habían podido borrar. Había regresado por ella. Mientras el clan comenzaba a moverse inquieto a su alrededor, Shira se adelantó hacia la salida de la roca y observó el horizonte. No veía al león todavía, pero sabía con absoluta certeza que él la buscaba. Sabía que había esperado cada estación, cada lluvia, cada sequía para volver. Sabía que no vendría con prisa, porque la prisa es una debilidad. Vendría con propósito, porque el propósito es lo que define al cazador. Kuro ha vuelto, murmuró Shira en voz baja, sin necesidad de levantarla. Y aunque sus palabras no fueron fuertes, resonaron entre las rocas como un tambor antiguo. Los machos jóvenes se miraron nerviosos. Las hembras tensaron sus músculos. No era la primera vez que enfrentaban a un león, pero sí era la primera vez que enfrentaban a un león con historia, a un león que conocía las sombras de la sabana tan bien como ellos. Mientras tanto, Kuro seguía avanzando por un corredor natural que se formaba entre dos colinas. Su cuerpo se movía con fluidez, como si cada músculo hubiera sido creado para caminar por ese terreno. Su respiración era profunda, constante, sin señales de agotamiento. La cicatriz que cruzaba su hombro derecho brillaba bajo el sol de la mañana, una marca que contaba la historia de la noche que había cambiado su vida. No había ira en sus ojos, ni rabia ciega.
Había algo mucho más oscuro y más poderoso: memoria. Y la memoria, cuando pertenece a un león que ha sobrevivido más allá de lo razonable, es un arma afilada. El viento trajo consigo el olor del clan de Shira. Era un olor denso, mezclado con huesos viejos, carroña reciente y tierra húmeda. Kuro se detuvo apenas unos segundos, no porque dudara, sino porque su instinto lo obligaba a reconocer el rastro de la hembra que había destruido parte de su vida. Shira había dejado su marca en aquel valle. El clan había crecido desde su ausencia. Nuevas generaciones de hienas aprendieron a cazar, a defender territorio, a atacar presas mayores. Pero ese crecimiento también llevaba una sombra, la sombra de la traición, la sombra del asesinato de Sefu. Kuro continuó avanzando, siguiendo un sendero invisible que lo llevaba aún más profundo en su propio pasado. Pasó junto a una roca que había servido de mirador para él y su hermano en incontables ocasiones. El viento sopló desde el este, levantando partículas de polvo que parecían recordar las huellas antiguas de su juventud. Se detuvo al borde de un charco seco, donde una vez él y Sefu bebieron agua tras una larga jornada de caza. En ese lugar, la tierra conservaba todavía un rastro lejano del olor de su hermano, oculto bajo capas de tiempo, pero aún vivo para un olfato entrenado como el suyo. Kuro cerró los ojos un momento y respiró. La memoria lo golpeó con fuerza. Recordó la risa silenciosa de Sefu cuando cazaban juntos, la forma en que movía la cola antes de abalanzarse sobre una presa, la manera en que se acostaba junto a él cuando el calor era insoportable. Recordó también la noche del ataque, el humo, el caos, los gruñidos, la sangre, el grito final de su hermano. Todo estaba allí, atrapado bajo la piel de aquel lugar. Cuando abrió los ojos, ya no había nostalgia en ellos, solo determinación. El valle entero parecía haberse detenido, como si la sabana misma entendiera que un ciclo estaba cerrándose. Los impalas se alejaron, los búfalos se mantuvieron inmóviles. Los pájaros guardaron silencio, y en la distancia, muy lejos de él, una hiena alfa levantó la cabeza, sintiendo que el momento que ella había temido por 6 años estaba por comenzar. La tarde cayó sobre el valle con una lentitud casi solemne, como si la sabana estuviera tratando de alargar los segundos antes de que ocurriera lo inevitable. El aire parecía más pesado, cargado de polvo fino, y de un presagio que incluso los animales más pequeños podían sentir. Los pájaros que normalmente llenaban el cielo con gritos agudos permanecían mudos sobre las ramas. Los babuinos, siempre bulliciosos, se habían refugiado en lo alto de los árboles y observaban con ojos tensos la línea del horizonte. Algo se acercaba, algo grande, algo antiguo, y aunque la sabana había visto nacer y morir reyes innumerables, todos ellos parecían inclinarse ante la presencia que avanzaba desde el este. Porque lo que avanzaba no era solo un león, era una historia en movimiento. En el corazón del territorio de las hienas, Shira se movía de un lado a otro sobre una roca amplia, con la cola baja y las orejas apuntando hacia cada dirección del viento. Podía escuchar, a lo lejos, el murmullo inquieto de su clan, que se agrupaba en pequeños círculos como si cada uno buscara encontrar seguridad entre los demás. Las hienas jóvenes olfateaban el aire sin saber exactamente qué buscaban, mientras que las hembras más viejas, aquellas que habían sobrevivido a enfrentamientos con leopardos, leones y hasta cocodrilos, mantenían la mirada fija en la sombra que caía sobre el valle. Shira era una líder hecha de instinto y experiencia, de cicatrices visibles y otras enterradas en el alma. Nunca había retrocedido ante un depredador. Nunca había mostrado miedo.
Pero esa noche, mientras observaba cómo la luz del sol se desvanecía, sintió algo que solo los líderes verdaderos pueden reconocer, el momento en el que deben enfrentarse al precio de su propia historia. Una joven hiena, con manchas aún claras y dientes sin desgaste, se acercó a Shira con pasos tímidos. «Madre», murmuró, aunque no eran madre e hija. Pero en el clan esa palabra tenía un significado más profundo. «¿Qué haremos cuando llegue?». Shira no respondió de inmediato. Su mirada se perdió en el horizonte, donde la silueta de Kuro avanzaba lenta y firme. «Haremos lo que siempre hacemos», respondió al fin, con la voz grave. «Lucharemos por vivir». Pero incluso mientras decía esas palabras, supo que esta vez no sería una batalla más. Esta vez estaría luchando contra un enemigo que no buscaba comida ni territorio, sino justicia. Kuro avanzaba por el valle con pasos silenciosos, pero cada uno de ellos resonaba como un golpe profundo en el corazón de la sabana. La luz dorada del atardecer iluminaba su melena oscura, resaltando las cicatrices que cruzaban su cuerpo como las marcas de un mapa pintado por la supervivencia. Sus músculos se movían bajo la piel con la fluidez de un depredador que había luchado en tierras sin árboles, en montañas nevadas y en llanuras tan calientes que podían quemar las patas de un felino común. Los años lejos de su tierra no lo habían debilitado, lo habían transformado. No era el mismo león que cayó aquella noche, rodeado por risas agudas y dientes sucios de sangre. Ese león había muerto en parte y había renacido en algún lugar lejano, donde solo los fuertes sobreviven. Kuro había aprendido a cazar solo, a soportar el hambre sin perder la cordura, a pelear contra enemigos más grandes que él y a vencerlos. Cada músculo de su cuerpo llevaba la historia de su lucha, y cada paso que daba llevaba la memoria de su hermano. Cuando llegó a la cima de una colina que dominaba todo el territorio, se detuvo. Desde allí podía ver la extensión completa de la sabana, un mar inmenso de hierba moviéndose con el viento, salpicado por árboles retorcidos y rocas antiguas. El cielo comenzaba a tornarse rojo en los bordes, como si el sol se estuviera negando a desaparecer antes de ver el desenlace de una historia que había esperado demasiado tiempo. Kuro observó todo en silencio. No era un rey contemplando su reino. Era un guerrero analizando el terreno donde la historia encontraría su cierre. El viento cambió, trayendo el olor del clan de Shira, un olor fuerte, de animales numerosos y acostumbrados a la sangre. Las hienas siempre olían a violencia, pero esta vez el olor tenía otra cosa. Tenía miedo. Kuro abrió los ojos lentamente, dejando que la brisa acariciara su rostro. Sus orejas se movieron levemente. Cada parte de su cuerpo sabía lo que debía hacer. Si el pasado exigía un cierre, no sería él quien lo negara. Mientras el león observaba, Shira convocó a su clan. Las hienas se reunieron alrededor de ella, formando un semicírculo que vibraba con tensión. Los machos jóvenes avanzaron al frente, gruñendo con nerviosismo y tratando de demostrar fuerza. Las hembras grandes se quedaron detrás, listas para intervenir si el peligro se volvía inmanejable. Shira subió a una roca, la misma roca desde la que había dirigido tantas emboscadas exitosas. Su mirada recorrió el rostro de cada uno de los miembros del clan. «Esta noche», anunció, «no es como las demás. Esta noche enfrentamos a alguien que conoce nuestra sangre, alguien que tiene razones para buscarnos». El murmullo se extendió. Algunos jóvenes empezaron a temblar. Una hiena más vieja levantó la cabeza con gesto desafiante. «Somos más que él», gruñó, como si el número fuera suficiente para tranquilizar. Shira no lo vio así. «El número no importa cuando se lucha contra un corazón que arde con propósito», respondió ella.
Kuro no es un león común, es un sobreviviente. Y los sobrevivientes son los que más peligrosos se vuelven. A kilómetros de distancia, Kuro comenzó a descender la colina. La tierra parecía vibrar bajo sus patas. No era el rugido lo que anunciaba su llegada, sino su presencia silenciosa, cargada de intención. A medida que avanzaba, el viento transportaba su olor a través de la sabana. Los herbívoros se apartaban, los predadores más pequeños se escondían. No porque lo temieran como a cualquier león, sino porque lo reconocían como algo más profundo, un espíritu que volvía para reclamar su lugar en el tejido de la historia. Cuando Kuro llegó a la parte baja del valle, el cielo ya se había oscurecido, dejando solo una franja roja en el horizonte. La luna comenzaba a emerger, un círculo pálido que parecía observarlo todo desde arriba. Y allí, en la distancia, finalmente vio al clan de Shira. Las hienas lo vieron al mismo tiempo. Un murmullo tenso recorrió la formación. Kuro caminó hacia ellas sin cambiar el ritmo, sin acelerar, sin mostrar dientes. Su sola presencia era suficiente para helar la sangre del clan. Shira dio un paso adelante. Sus ojos se encontraron por primera vez en 6 años. La sabana entera pareció aguantar el aliento. Kuro se detuvo. No rugió, no mostró agresión. Simplemente observó, y en ese instante, Shira comprendió algo que temía desde hacía años. No había forma de evitar el enfrentamiento, no había palabras, estrategias o rutas de escape que pudieran alterar el destino que se acercaba. Lo que estaba por ocurrir no era una lucha entre depredadores, era la continuación de una historia incompleta, escrita con sangre y silencio. Kuro dio un paso más. Shira lo sostuvo con la mirada. La noche comenzó a inclinarse hacia ellos, lista para convertirse en testigo de la guerra que estaba por comenzar. La noche descendió sobre la sabana con la suavidad de un manto oscuro que iba cubriendo lentamente cada rincón del valle. El sol ya no era más que un recuerdo rojizo en el horizonte, y la luna emergía alta, blanca y enorme, como si estuviera allí para iluminar el escenario de un encuentro que la tierra llevaba años esperando. El aire era frío y denso, y cada brizna de hierba parecía inmóvil, como si los propios elementos hubieran decidido permanecer atentos. La sabana no dormía, no podía, no aquella noche. Kuro se movía con una calma inquietante, la calma que solo los depredadores verdaderamente peligrosos poseen. Su silueta avanzaba a través de la hierba alta como una sombra viva, una línea sólida que cortaba la oscuridad sin necesidad de rugir. Su respiración era profunda, rítmica, controlada, y sus ojos brillaban con un resplandor ámbar que absorbía toda luz. No trotaba, no corría. Caminaba como un rey que no necesita demostrar poder, como un guerrero que conoce la profundidad de su propia fuerza. Cada paso acercaba su cuerpo al territorio donde su historia había quedado suspendida 6 años atrás. El Valle de los Hermanos apareció ante él como una extensión inmensa de memoria. Aquellas colinas, aquellos árboles retorcidos por el tiempo, aquella formación rocosa donde él y Sefu solían acostarse cuando el sol era demasiado fuerte, todo estaba allí, pero todo parecía más viejo, más silencioso, como si el propio valle hubiera envejecido con la ausencia del león. Kuro se detuvo un momento en la cima de una pequeña elevación. Desde allí, la vista se desplegaba como un océano oscuro iluminado por la luna. Cerró los ojos y respiró profundamente. El olor de la tierra, de la hierba seca, del polvo antiguo, de las vidas que venían y se iban, lo envolvió por completo.
Y entre todos esos aromas, uno se elevó débil pero insistente, el olor de su hermano. Era un aroma tenue, casi apagado por los años, pero para Kuro era más fuerte que cualquier otro. Se acercó a una roca grande con movimientos lentos, ceremoniales. Allí, en la superficie rugosa de piedra, estaban las marcas, arañazos profundos, algunos en forma de líneas rectas, otros más torcidos, todos hechos por garras jóvenes que habían crecido juntas. Kuro apoyó su cabeza contra la roca y cerró los ojos una vez más. La memoria volvió con una claridad dolorosa. Recordó a Sefú riendo sin sonido mientras rodaban por la hierba tras cazar a un antílope. Recordó al hermano mayor empujándolo suavemente para corregir su postura antes de saltar sobre una presa. Recordó cómo se acostaban juntos durante la luna llena, observando en silencio la llanura, como si supieran que estaban destinados a algo más que la simple supervivencia. Pero también recordó el grito, aquel grito desgarrado que todavía perseguía sus sueños. Recordó la emboscada, el olor del humo, los ojos brillantes de las hienas, la risa áspera de Shira, el rugido desesperado de Sefú mientras trataba de defenderse. Recordó la sangre, la caída, la impotencia. Recordó cómo se arrastró con la pata herida, escapando por poco mientras su hermano no pudo hacerlo. Ese recuerdo ardía aún más fuerte que la cicatriz en su hombro. Cuando Kuro abrió los ojos, su expresión había cambiado. Ya no había nostalgia allí. Había algo mucho más sólido, resolución. La luna iluminó su rostro y dibujó sobre él una sombra que parecía la de un espíritu antiguo. Dio media vuelta y continuó avanzando hacia la parte baja del valle. A medida que se acercaba al territorio del clan de Shira, el aire se hacía más tenso, más cargado de electricidad invisible. Mientras tanto, Shira observaba. Desde la cima de una roca alta que dominaba la entrada de su territorio, la hiena alfa mantenía la mirada fija en la silueta del león. Su cuerpo estaba rígido, cada músculo en alerta máxima. A su alrededor, su clan se preparaba. Los más jóvenes formaban la primera línea, sus orejas erguidas y sus patas temblorosas, tratando de fingir coraje. Las hembras más experimentadas se mantenían a los lados, listas para atacar desde un ángulo inesperado si la oportunidad surgía. Y más atrás, en las sombras, las hienas viejas guardaban silencio, con los ojos cargados de una sabiduría que los demás no habían vivido. Ellas sabían que aquella noche no era una noche cualquiera, era una noche de cuentas pendientes. Shira recorrió a su clan con la mirada. Por un instante se sintió responsable de todos ellos, incluso de aquellos que no habían nacido cuando la tragedia ocurrió. Ella había liderado la emboscada contra Sefú. Ella había ordenado el ataque que destruyó a los mellizos del amanecer. Ella había pensado que era una decisión estratégica, necesaria para que su clan creciera sin miedo. Pero nunca había previsto que Kuro sobreviviera. Nunca había imaginado que, años después, regresaría convertido en algo más que un león. Había regresado convertido en un símbolo, y los símbolos no se derrotan fácilmente. Una hiena joven se acercó a Shira y le rozó el lomo con el hocico, buscando seguridad. Shira no apartó la mirada del horizonte cuando respondió en voz baja: «Él no viene por ustedes, viene por mí». Era la primera vez que admitía esa verdad en voz alta. Pero ahora que lo hacía, la sabana parecía haber esperado ese reconocimiento durante años. Kuro finalmente alcanzó la parte más baja del valle. Sus pasos resonaron sobre la tierra seca como si golpeara el corazón mismo del territorio enemigo.
Las hienas comenzaron a rodearlo lentamente, no atacando, sino evaluando. Kuro no se detuvo. No aminoró la marcha. Simplemente continuó avanzando hacia la roca donde Shira lo observaba. Cada paso era un desafío. Cada respiración era un recordatorio de que él no había olvidado. La tensión se hizo más densa. El silencio era tan absoluto que cualquier movimiento parecía un rugido. Kuro se detuvo a pocos metros de la formación rocosa. La luna iluminó la escena como si fuera un teatro, marcando el contraste entre el león solitario y la manada que lo rodeaba. Shira dejó que el momento se estirara unos segundos más, como si quisiera grabarlo para siempre en la memoria de su clan. Finalmente, descendió de la roca con elegancia calculada y se posicionó frente al león. No hubo rugidos iniciales, no hubo advertencias. Lo que ocurrió primero fue una simple mirada, una mirada que cargaba 6 años de historia, 6 años de heridas abiertas, 6 años de silencio. En esa mirada había culpa, dolor, furia, pérdida y algo más profundo que solo la sabana podía entender. Kuro sostuvo la mirada sin pestañear. Shira respiró hondo. La noche los envolvió y el tiempo pareció detenerse. El Valle de los Hermanos había esperado demasiado para este encuentro. Y ahora, el primer movimiento estaba a punto de decidirlo todo. La luna estaba tan alta y tan brillante que parecía suspendida sobre la sabana únicamente para iluminar aquel momento. No había nubes, no había viento, no había un solo susurro de vida que interfiriera. Todo parecía concentrarse en un solo punto del valle, un solo espacio donde 2 fuerzas opuestas, 2 historias entrelazadas, 2 destinos inevitablemente unidos se preparaban para colisionar. Kuro y Shira se encontraban frente a frente, inmóviles por un instante que se estiraba como una cuerda tensada al límite. Era como si la sabana entera, después de 6 años, hubiese esperado exactamente ese segundo. El aire vibraba. Kuro, herido por la vida pero forjado en un fuego que no se apaga con el tiempo, mantuvo la cabeza erguida, mostrando la melena oscura y espesa que encendía destellos plateados bajo la luz lunar. Cada músculo de su cuerpo estaba preparado, no por orgullo ni por impulso, sino porque sabía que la justicia nunca llega sin lucha. Su respiración era lenta pero profunda, sus ojos fijos en la hiena alfa que había destruido su mundo. No había odio en su mirada. Había algo mucho más profundo y mucho más grave: propósito. Shira, por su parte, sostenía la mirada con una calma fría, como si cada fibra de su cuerpo estuviera construida para ese momento. Su postura era firme, su pecho se inflaba con cada inhalación, y aunque su clan permanecía detrás de ella, formando un semicírculo tenso, ella sabía que estaba sola en lo que iba a enfrentar. Había liderado con astucia, había vencido enemigos más grandes, había salido de emboscadas con heridas que ningún otro habría sobrevivido, pero nada se comparaba con ese instante. Sabía que Kuro no venía simplemente a pelear, venía a cerrar una historia. El silencio se rompió de una forma violenta. Fue una hiena joven, impulsiva, que no pudo contener el pánico ni la adrenalina y se lanzó hacia adelante con un gruñido torcido. El salto fue rápido, desesperado, pero antes de que su cuerpo pudiera siquiera tocar al león, Kuro giró con la fuerza y precisión de un depredador maestro. Su pata golpeó la cabeza del joven con un impacto seco que resonó por todo el valle. El cuerpo cayó al suelo sin vida. Las hienas retrocedieron de inmediato, cada una sintiendo la sombra del miedo recorrer su espina dorsal. Shira no movió un músculo, no porque no le importara la caída del joven, sino porque sabía que aquello no era más que el comienzo.
Kuro no rugió, no celebró, no atacó a los demás. Simplemente volvió a fijar su mirada en Shira, y ese gesto, tan simple y a la vez tan devastador, hizo que algo en el pecho de la hiena alfa se encogiera. Un rugido profundo salió de ella entonces, no uno de burla como el que solía usar en sus emboscadas, sino uno de desafío real, de reconocimiento. Era un rugido que decía, no retrocederé. Kuro respondió con un rugido que no era de furia, sino de poder ancestral. Un rugido que sacudió la hierba, que hizo temblar las patas de los animales, escondidos entre las sombras, que recordó a la sabana que él no era un fantasma, sino un rey renacido. Ese fue el eco que marcó el inicio de la batalla. Las hienas se lanzaron en grupo como siempre lo hacían. Era su fuerza natural, la unidad, la insistencia, el acoso constante. Se acercaban por los flancos, por detrás, desde la oscuridad, saltando para morder y retrocediendo antes de permitir un contraataque completo. Pero esta vez no peleaban contra un león acorralado. Peleaban contra un león que había sobrevivido a 6 años solo. Kuro giraba y atacaba con una precisión brutal, una mordida en la pata de una hembra que se acercó demasiado, un golpe de su enorme pata en el lomo de otro joven que intentó atacar por detrás, un movimiento lateral que lo salvó de una embestida múltiple. Pero por cada hiena que caía, otra ocupaba su lugar, el polvo se levantaba, la sangre comenzaba a manchar la tierra. Los gruñidos se mezclaban con el sonido seco de cuerpos chocando. Mientras las hienas trataban de desgastarlo, Shira observaba. No atacaba todavía, era inteligente, calculadora. Sabía que Kuro era fuerte, demasiado fuerte para enfrentarlo de frente sin asegurarse de que estuviera cansado. Observaba cómo respiraba, cómo se movía, cómo desviaba ataques. Estudiaba el patrón de sus pasos, la manera en que protegía la cicatriz en su hombro. Ella había causado esa cicatriz y pretendía usarla en su favor una vez más. Una hemorragia lenta comenzaba a formarse sobre el costado de Kuro. Algunos colmillos habían alcanzado su piel, rasgándola, pero él no mostraba dolor. Había aprendido a ignorarlo. Había soportado heridas peores. Y su fuerza parecía crecer cada vez que recordaba el rostro de Sefu, la mirada final de su hermano antes de ser rodeado por risas crueles. En un momento de furia silenciosa, Kuro se lanzó hacia adelante, agarró a una hiena por la garganta y la arrojó contra otra. El impacto fue tan fuerte que ambas quedaron inmóviles por un segundo eterno. Ese fue el momento que Shira había esperado. Saltó desde el lado derecho con una velocidad sorprendente, como un rayo oscuro, trazando una línea perfecta hacia el costado herido del león. Sus colmillos se abrieron buscando la cicatriz, la misma cicatriz que había marcado la derrota de Kuro 6 años atrás. Era un ataque preciso, mortal, oportuno, pero Kuro no era el mismo león de aquella noche. Lo había visto venir. O quizás lo había sentido venir desde el día en que despertó después de la emboscada. Giró su cuerpo con violencia justo antes del impacto. Shira lo rozó, pero no lo mordió. El impulso la hizo caer al suelo por un instante, el suficiente para que Kuro se abalanzara sobre ella. Shira reaccionó rápido, rodó hacia un lado y se levantó con un gruñido grave. Las hienas retrocedieron. Eran espectadores de un duelo que no podían interrumpir. 2 líderes, 2 espíritus, 2 sombras de un pasado sangriento. Kuro avanzó primero. Shira respondió. Se estrellaron con un impacto que hizo vibrar la tierra. Dientes contra dientes, garras contra garras, fuerza contra velocidad. Kuro tenía el peso, Shira tenía la agilidad. Kuro golpeaba como un terremoto. Shira esquivaba como una serpiente. Pero incluso la mejor estrategia tiene un límite cuando se enfrenta a un enemigo que no busca ganar, sino cerrar un destino.
Shira saltó una vez más hacia el cuello del león, intentando repetir el movimiento que había usado con Sefu. Era su técnica más mortal, su orgullo, su firma. Pero Kuro se inclinó hacia atrás, evitando el salto por milímetros. Y cuando Shira cayó, desbalanceada, el león atacó. Su mandíbula se cerró sobre el cuello de la hiena alfa. Firme, precisa, imposible de romper. Shira luchó. Sus patas se movieron tratando de escapar. Sus garras buscaron el rostro del león. Sus ojos se abrieron al máximo reflejando la luna, la tierra, el miedo. Y luego, algo cambió en su mirada. No fue miedo, no fue ira, fue aceptación. Kuro apretó. La sabana se quedó en silencio absoluto. Cuando el cuerpo de Shira quedó inmóvil, las hienas retrocedieron en un movimiento instintivo, casi ritual. Algunas huyeron, otras se quedaron quietas, bajando la cabeza ante el nuevo destino. Kuro soltó el cuerpo sin rugir. Retrocedió unos pasos, respirando con dificultad pero sin perder la postura. No había victoria en su gesto, no había gloria, solo cierre, solo descanso, solo justicia. Herido y cansado, Kuro se alejó lentamente del territorio enemigo. Subió la colina donde él y Sefu solían dormir cuando eran jóvenes. El viento acarició su melena. La luna iluminó su espalda y lo convirtió en una figura casi mítica. Allí, en el mismo lugar donde comenzó la historia, se acostó. Cerró los ojos, no para morir, sino para descansar, al fin. La leyenda del león, que regresó después de 6 años para vengar a su hermano, quedó grabada para siempre en la memoria de la sabana. Y ahora, contigo que escuchas esta crónica hasta el final, quiero decirte algo. Si esta historia te emocionó, si viviste cada paso junto a Kuro, te invito a dejar tu me gusta, suscribirte al canal y comentar desde qué país o ciudad estás viendo esta narración. Tu apoyo mantiene viva esta serie de historias y nos ayuda a continuar trayendo crónicas épicas del reino animal. Comparte este relato con alguien que ame estas leyendas salvajes, porque nuevas historias están en camino. Herido y cansado, Kuro se alejó lentamente del territorio enemigo. Subió la colina donde él y Sefu solían dormir cuando eran jóvenes. El viento acarició su melena. La luna iluminó su espalda y lo convirtió en una figura casi mítica. Allí, en el mismo lugar donde comenzó la historia, se acostó. Cerró los ojos, no para morir, sino para descansar, al fin. La leyenda del león, que regresó después de 6 años para vengar a su hermano, quedó grabada para siempre en la memoria de la sabana. Y ahora, contigo que escuchas esta crónica hasta el final, quiero decirte algo. Si esta historia te emocionó, si viviste cada paso junto a Kuro, te invito a dejar tu me gusta, suscribirte al canal y comentar desde qué país o ciudad estás viendo esta narración. Tu apoyo mantiene viva esta serie de historias y nos ayuda a continuar trayendo crónicas épicas del reino animal. Comparte este relato con alguien que ame estas leyendas salvajes, porque nuevas historias están en camino.